Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Diwas. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yaqulu lan ngucap sapa man ba'dal faraghi ing dalam sawise rampung minal wudu'i saking wudu rafi'an hale wong kang ngangkat ra'sahu ing siraiman ila sama'i maring langit ngucap kepiye asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah ing donga asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah ila akhiri. Asyhadu sani sapa ingsun an ing temen sedune kelakuan iku la ilaha ora ana jese pengiran yang hak ten sembah iku maujud illallah kejaba Gusti Allah wahdahu halis wijine Allah la syarika ora ana jenise sekutunan iku maujud lahu duwe Allah wa syahadu lan sani sapa ingsun anna Muhammadan ing temen sedune Kanjeng Nabi Muhammad iku abduhu kawulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah. Subhanaka nyuciaken sapa ingsun kelawan sedene panjenengan Allahumma du Gusti Allah wa bihamdika lan kelawan muji dhateng panjenengan la ilaha ora ana jenise pengiran kang hak den sembah iku maujud illa anta kejaba namung panjenengan amil tu nglakoni sapa ingsun suan ing ala wadolan tulan dolim sapa ingsun nafsi ing awak ingsun astaghfiru nyuwun ngapura sapa ingsun kadhateng panjenengan Allahumma du Gusti Allah wa atubu lan nyuwun tobat sapa ingsun ilaika maring panjenengan faghfir mongko kula aturi paring pangapura sinten panjenengan di dhateng ingsun wa tub lan kula aturi paring nampa tobat sinten panjenengan alaya ing atase ingsun innaka temen stune panjenengan antayo panjenengan iku at-tawwabu dat kan akeh nrimo tobaté ar-rahimu turdat kang welas. Allahumma du Gusti Allah ij'al kula aturin dadosaken sinten panjenengan ing ingsun minat tawwabina saking pira-pira kang padha tobat-tobat waj'alan kula aturin dadosaken sinten panjenengan ing ingsun minal mutatahhirina saking pira-pira wong kang padha suci-suci waj'alan kula aturin dadosaken sinten panjenengan ing ingsun min ibadika saking pira-pira kawula panjenengan as-sholihina kang suci-suci as-sholihina kang bagus-bagus waj'alan kula aturi dadosaken sinten panjenengan ing ingsun abdan ing kawula saburun kang akeh sabari syakuron tur akeh syukure waj'alan kula aturi dadosaken sinten panjenengan ing ingsun adkuru hale iling sapa ingsun kadhateng panjenengan kasiron kelawan akeh wa usabbihu lan nucaaken sapa ingsun kadhateng panjenengan bukrotan ing dalem wektu esuk wasilan lan ing dalem wektu sore. Bismillahirrahmanirrahim wa yaqulu ba'dal faraghi minal wudu'i. Niku ta. Sakwuse rampung wudu disunahaken supaya rafi'an ra'sahu ilas sama'i, supaya menghadapkan muka atau mengangkat kepala tumuju dihadapkan nang langit. Terus ngucap asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta amiltu su'an wa dhalamtu nafsi astaghfirukallahumma wa atubu ilaik faghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadikas shalihin waj'alni 'abdan saburan syakuran waj'alni adzukuruka katsiran wa usabbihuka bukratan wa asila. Ini salah satu beberapa doa ba'dal wudu. Tapi sing wis do biasa diucapke kae asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni sing wis biasa diucapke. Nah, ini ada doa yang dibaca setelah selesai wudu, kemudian rafi'an ra'sahu ilas sama,
berposisi mengangkat kepala ila samai, menghadap ke langit. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu nakseni ingsun an ing temen seni kelakuan iku la ilaha ora ana jinisi pangeran iku maujud illallahu kejaba namung Allah wahdahu hale ijene Allah la syarika lahu ora ana jinise kang nyekutoni iku maujud lahu kaduwe Allah. Nekseni ingsun temen setuhune ora ana sing wujud, ora ana pangeran hak kejaba namung Allah. Tegese sing ana ya mung Allah. Wahdahu ijen tunggal. La syarika lahu. Ora ana sing nyekutoni, tidak ada yang mempersekutui Allah Subhanahu wa taala. Lafat makna ini ditafakuri ya kena, diterima sebagaimana adanya ya kena. Dua-duanya menjadikan kamu sah sebagai seorang mukmin. Yang penting yang namanya diterima itu di dalam hati. Mulane atiku manggone iman bitasdik. Sehingga jika lafat itu diucapkan oleh mulut la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, maka di dalam hati kita menyadari bahwa Allahu nurus samawati wal ardi, bahwa yang menjadi cahaya, yang menjadikan semua itu ada ya hanya Allah Subhanahu wa taala. Jadi nek ono sifat iku mesti enek mausuf ya. Ada yang disifati berarti ada sifat, berarti ada yang disifati. Lah tasdik, keyakinan, keimanan itu di dalam hati, kemudian diakoni nganggo mulut. Lah mulut ini sebagai ikrar, hati mengakui terus berikrar, hati menyadari kemudian mulut berikrar la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh lan nekseni ingsun temen sedune Muhammad yaiku kawulane Allah lan utusane Allah, dan bersaksi bahwa sesungguhnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah hamba yang juga utusane Gusti Allah, abduhu wa rasuluhu. Sehingga menjadi sangat penting tentang masalah pengertian Muhammad itu sendiri. Pengertian tentang masalah Muhammad sebagai utusan Allah, Nabiullah wa rasuluh. Jadi nabi lan utusane Allah Subhanahu wa taala. Kalau dalam tauhid dasar ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammad ibni Abdillah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Kinan ila akhirih. Dan bersaksi tentang masalah keutusannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma. Adapun penjelasan tentang masalah yang lebih luas, kalau tadi berkenaan tentang masalah Allahu nurus samawati wal ardi, di mana Muhammad yang kita kenal sebagai abduhu wa rasuluh, juga Muhammad yang sebagai Nur Muhammad, awalu khalqatin min makhluqatillah, ya itu pembahasan yang lebih luas lagi. Subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta. Nuceaken ingsun kelawan sucine Allah. Lah ini kita mensucikan Allah dengan sifat sucinya Allah, lagi kan nunjukno wahdaniyah toh. Kenapa tasbih itu kalau terhitung dari suatu nilai pahala itu sangat tinggi, bahkan semua yang ada di langit dan bumi ini bertasbih memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya tak?
Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi, tansah mensucikan. Yusabbihu lahu, terus ngene ada kalimat subhanakallahumma, kita mensucikan Allah subhanahu wa ta'ala ya dengan sifat sucinya itu sendiri. Nah, ini menunjukkan tentang masalah wahdaniyah Allah subhanahu wa ta'ala, bukan yang lain. Kalau awak dhewe tadi membahas sedikit Allahu nurus samawati wal ardi, itu semisal ngene. Corok kita memahami tentang masalah tasbih dari sisi ayat Allahu nurus samawati ini. Ini memang satu contoh, tapi tidak bisa disifati semacam itu ya. Sekedar contoh saja, sebagaimana Al-Quran mencontohkan. Awake dhewe berposisi di luar dari semua itu. Misalkan gini, neng jobo iku saiki padang bulan, jobo kan padang bulan, sorote padang bulan niku terang sampai masuk di dalam kamar. Terus neng jero kamar ada cermin yang memantulkan cahaya bulan, sing memantulke cahaya bulan nabrak cermin mantul menjadi cahaya yang sama. Artinya cahaya yang dihasilkan oleh cermin ini sebenarnya adalah cahaya bulan. Cahaya yang muncul di permukaan cermin sehingga menyinari ruangan di dalam kamar itu adalah sebenarnya cahaya bulan. Berarti sebenarnya yang bercahaya itu bulan apa cermin? Bulan. Sebenarnya yang bercahaya adalah bulannya. Nah, ketika kita bertasbih itu sebenarnya yang suci ya Allahnya, bukan kita yang sebenarnya mensucikan diri, itu enggak. Berarti secara tidak langsung di situ adalah Allah subhanahu wa ta'ala mengakui kesuciannya sendiri, mengakui kesuciannya sendiri. Subhanakallahumma, itu tasbih. Bahkan dalam berbagai hal tentang masalah, kalau kita mempelajari beberapa kitab, semisal kitab Mishkatul Anwar dan yang lainnya, yang jadi tambah faham. Subhanakallahumma, moho suci nucaaken ingsun kelawan suci ni Allah. Allahumma wa bihamdika la ilaha illa anta. Allahumma duh Gusti Allah, kaya nenggon ajinahu kae. Allahumma ayya Allah. Wa bihamdika la ilaha illa anta, kelawan muji panjenengan la ilaha illa anta amiltu su'an wa zalamtu nafsi. Tiada yang ada kecuali panjenengan, tiada yang ada kecuali engkau. La ilaha, tiada Tuhan kecuali engkau. Amil tusu'an wa dhalamtu nafsi, saya berperilaku jahat dan saya jahat atau zalim terhadap diriku sendiri. Astaghfiruka, tapi kula le njaluk ngapura dateng panjenengan. Piye jan? Mbok perhatekno jan. Ngamil tusu'an wa dhalamtu nafsi, tapi astaghfiruka. Tahu dipikir pura gitu. Amil tu, saya berbuat su'an, buruk. Saya berbuat jahat, wa dhalamtu nafsi, dan saya menganiaya diri sendiri, tapi astaghfiruka, tapi saya memohon ampun kepadamu. Dipikir tau ora ya? Dong ngucap ngono iki dipikir ora? Lek tauhide enggak mapan, ya ora ketemu.
Kudune dipapakno dari awal tadi to. Mulane diawiti dari asyhadu alla ilaha illallah tak sambungno Allahu nurus samawati wal ardi, sebagaimana contoh ada rembulan menyinari kamar, yang di kamar itu ada cermin, yang cermin itu memantulkan cahaya. Berarti cahaya yang sebenarnya adalah cahaya rembulan itu. La amil tusu'an wa dhalamtu nafsi astaghfiruka. Ketika kita berperilaku buruk, baik keburukan itu berdampak kepada orang lain atau keburukan itu justru berdampak pada diri kita sendiri, yaitu dhalamtu nafsi astaghfiruka, kita memohon ampunnya kepada Allah. Kudune lak mestine ya njaluk ngapura karo aku dhewe to ya. Andai kata saya menyakiti diri saya sendiri, semestinya saya meminta maaf juga kepada diri saya sendiri. Tapi toh nyatanya ketika kamu berbuat salah, itu memohon ampun kepada Allah. Kenapa begitu? Napa lah kok ngono, Jal? Iya dah. Kira-kira kepikiran tak kan? Dipikir ini tepat atau redaksinya apa harus diganti? Piye? Amil tusu'an wa dhalamtu nafsi tapi astaghfiruka. Saya berbuat buruk kepada diriku sendiri atau saya berbuat jahat, astaghfiruka. Tapi pada akhirnya kita memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Kena dinyatakan bagaimana ini? Karena ya itu tadi, tidak ada yang nyata kecuali yang benar-benar nyata itu ya Allah itu sendiri. Tidak ada yang nyata, tidak ada yang wujud kecuali yang wujud itu hanya Allah. Tidak ada cahaya di dalam kamar dari cermin itu kecuali cahaya dari cermin itu adalah cahaya dari rembulan. Jadi sebenarnya disebut wujud diri kita itu adalah dari mausuf. Sifat wujud itu dari mausuf. Wujud kita itu sebenarnya adalah sifat dari zat anane wujud sing hakiki, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Podo kuninge cahaya dari cermin itu sama kuningnya dengan cahaya rembulan, tapi itu bukan cahaya bulan. La amil tusu'an wa dhalamtu nafsi astaghfiruka. Dua-duanya sama sebenarnya. Ketika ada orang berperilaku baik dan berperilaku buruk, itu sama-sama mendapatkan peringatan, sama-sama mendapatkan peringatan. Peringatannya itu di mana? Peringatannya adalah ketika kamu berperilaku kemudian mengakui bahwa cahaya itu adalah cahaya cermin, bukan cahaya bulan. Oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW bahkan di dalam satu surat itu juga dingendikani. Di dalam satu surat itu juga ada satu ayat. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Idza jaa nasrullah, ketika pertolongan Allah Subhanahu wa taala itu datang. Idza jaa nasrullahi wal fath, dan Fathul Makkah wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, dan engkau melihat bahwa banyak manusia berbondong-bondong mengikutimu, mengikuti Kanjeng Nabi, yadkhuluna fi dinillah, masuk pada agama Allah Subhanahu wa taala. Pas waktu Fathul Makkah itu kan tidak terjadi pertumpahan darah sama sekali. Semua menyerahkan diri, kemudian perang damai lah. Isintine terus dokeh sing do nderek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa dawuh Gusti Allah? Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih, kan pencapaian lah. Ketika Fathul Makkah ini pencapaian apa itu? Pencapaian baik apa buruk? Hah? Apa itu?
pencapaian baik. Gusti Allah dawuh fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kamu bertasbih, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, dan memohonlah ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Iki khitab. Prestasi bagus lagi. Mendapatkan khitab fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Berperilaku buruk mendapatkan khitab la ilaha illa anta amiltu su'an wa dhalamtu nafsi astaghfiru. Walladzina idza fa'alu fahisatan aw dzalamu anfusahum dzakarullah yafastaghfiru lidzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illallah. Lagi padha dua-duanya dah. Yang berperilaku buruk juga mendapatkan khitab istighfar, yang berperilaku baik juga mendapatkan khitab istighfar. Sama-sama berperilaku harus eling, harus istighfar, harus tasbih, dua-duanya ini. Karena baik mereka yang berperilaku baik itu kadang mempunyai rasa-rasa bahwa yang menjalani ini saya. Begitu pula orang-orang yang berperilaku jahat itu kemudian mereka merasa yang melakui ini adalah saya. Jadi sebenarnya kehilangan ketiadaanku ini loh sing marake dadi masalah janjane. Mulane yo amil tusuan wa dhalamtu nafsi astaghfiruka. Ketika ada cermin yang bercahaya mengakui bahwa cahaya cermin itu adalah cahaya pribadinya, padahal sebenarnya cahaya cermin itu juga sekedar pantulan dari cahaya rembulan. Sebagaimana penjelasan dalam beberapa ayat Quran, Allahu nurus samawati wal ardi mathalu nurihi ilahiri. Sementara menunggu sih. Mulane menjadi makna yang pas. Amil tusu'an wa dhalamtu nafsi astaghfiruka. Mulane sampai disebut kita dengan hadis kayak at-taib kaman la dzanba lahu. Orang yang benar-benar bertaubat itu seakan-akan dia telah terbebas dari dosa-dosanya, seakan-akan dia tidak berdosa. Karena hilangnya ini tadi, hilangnya pengakuan ini tadi. Oh, berarti sing zalim karo sing ngamal Allah iki asline Gusti Allah. Lah lak ngono to dadian. Le mikir ya. Boleh mikir lak dadi ngono, ora? Iya ora? Le mikir lak dadi ngono to. Wong iku lho. Lah, ketika kita berpikir di situ ada jawaban dari ayat Al-Qur'an. Wa may yudlil fala hadiyalahu. Nah, ini loh. Kamu menjadi sasar, kamu menjadi jahat, toh, ya toh. Itu memang yudlil, memang disasarno karo Gusti Allah. Memang disasarno ngono. Pancen disasarne karo Gusti Allah. Maka fala hadiyalahu, tidak ada yang bisa memberikan petunjuk kepada orang yang disesatkan oleh Allah kecuali ya Allah itu sendiri. Artinya dalam beberapa hal kalau kita tidak usah dihubungkan lah, tidak usah dihubungkan dengan apa saja, kita lihat saja realitas sebenarnya dulu. Wedhus dadi wedhus itu sing nyiptakno ya, awan dadi awan sing nyiptakno ya, wengi dadi wengi sing nyiptakno ya Gusti Allah. Kabeh lah Allah sing nyiptakno. Wis ngono tok ae, gak usah dijeruk-jerukno. Jadi di makna yang sederhana ngono iku sik ae. Nah, berarti ya benar, menjadi sangat logis dan masuk akal ketika kita la ilaha illa anta amil tusu'an wa dhalamtu nafsi astaghfiruka. Artinya ketidaksiapan kita loh, ketidaksiapan kita untuk menerima konsekuensi lah ya banyak sekali itu. Awake dhewe ibadah berpotensi tidak diterima. Nah, ini konsekuensi toh. Konsekuensi dari perilaku amal ibadah kita adalah salah satunya diterima atau tidak diterima. Lah, kita ketakutan terhadap konsekuensi itu. Atau ketika kamu berperilaku buruk, maka konsekuensinya adalah diampuni atau disiksa atau tersiksa itu sendiri. Maka konsekuensi ini yang menjadikan kita ketakutan sebenarnya.
Sing ndak boleh nang kono iku mau lho. Dhewe ketakutan terhadap konsekuensi itu. Amil tusu'an wa dhalamtu nafsi astaghfiruka. Maka kita senantiasa memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Mbuh apik mbuh elek ku istighfar. Kowe wong apik kaya ngopo ya istighfar. Kanjeng Nabi fasabih bihamdi rabbika wastaghfir. Eta. Aku ora tau dosa, ora tau ngamal lolo, aku tak apa tak istighfar bareng lambene. Fasabih bihamdi rabbika wastaghfir. Kowe ngomong pas ngomong ngono iku lho pas keliru lho. Kowe ngomong ngono iku lho pas keliru. Allahumma, wis paham ya? Paham toh? Paham tenan ya? Semoga ada di tafakuri. Allahumma Gusti Allah wa atubu ilaika faghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Duh Gusti, atubu kula bali dhateng panjenengan. Saya taubat. Atubu taba yatubu ay raja'a. Yarji bali mangsul maring Allah. Allahumma wa atubu ilaika, kula kembali, saya kembali bali ke setelan awal. Allahumma wa atubu ilaika, kita kembali kepada panjenengan, kula wangsul dateng panjenengan, balik nang setelan awal neh itu lho. Seperti kemarin ketika kita berwudu bi ahsanal wudu, dengan wudu yang paling sempurna, itu kan kita kembali kepada setelan awal. Lawa atubu ilaika itu kita juga kembali kepada setelan awal. Misalnya ini, kebanyakan orang bertaubat, kalau kita melihat syarat-syarat taubat, sing ono papat iku, nek ketika ada berhubungan dengan hakul adam, terus syarat 3 ketika kita berhubungan dengan hak Allah, gitu. Nah ini wa atubu ilaika, kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini artinya kita kembali kepada setelan awal. Artinya menerima penuh berbagai macam konsekuensi yang harus kita terima, dan kita harus menerima utuh berbagai hal yang ditetapkan oleh Allah. Sebagaimana anak kecil kemarin, kita ketika kecil terlahir itu tidak pernah mempertanyakan kenapa saya harus terlahir dari ayah, dari ibu saya yang ini, dan ayah ini tidak terlahir dari ayah atau ibu yang lain. Ora tahu takon ngono itu. Ini kembali kepada setelan awal. Sebagaimana pepohonan tidak pernah bertanya kenapa saya yang harus jadi pohon dan kenapa saya bukan yang jadi manusia. Wedhus yo gak takon ngono. Lah menungso lho sik kakean takon kadang. Lah mulane dikongkon tobat. Kongkon tobat. Allahumma wa atubu ilaika. Saya kembali kepada setelan awal di mana tadinya saya itu sudah banyak sekali tidak menerima berbagai macam hukum-hukum yang ada, hukum-hukum alam, hukum-hukum kausalitas, hukum-hukum apapun yang ada di dunia ini, di alam ini, yang kita tidak bisa mengelaknya, yang pasti berjalan. Artinya hukum itu bukan hukum boyo di undang-undang, enggak, tapi hukum di sini adalah sunnatullah itu tadi loh, sunnatullah tadi. Lah kadang kita itu tidak menerima, tidak apa? Menerima lagi atubu ilaika, kita kembali kepada setelan awal sehingga kita melapangkan dada menerima cahaya dari Allah Subhanahu wa taala. Faghfirli, kula aturi paring pangapura panjenengan, wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, dan terimalah kami yang kembali ini kepadamu, sesungguhnya engkau adalah zat yang maha menerima yang kembali, senantiasa memberikan kasih sayang. Jadi taubat itu maknanya bali, kembali ke setelan awal. Nek sampeyan naubati dosa kaya taubate wong syariat, wangel kan? Wangel we, buyar biasa. Astagfirullahaladzim, ngetuni dosa-dosa sing wis kliwat, sawise ngetuni dosa-dosa sing wis kliwat, kowe sengaja ora arep baleni meneh, ya toh? Sawise lan tataran-tataran taubat secara urutan ini, kalau kita tidak difahami secara harfiah dulu, terasa berat dan bingung. Kalau kita fahami sebagai makna bahwa atubu ilaika itu kembali kepada setelan awal, kita dibuat oleh Allah, diciptakan oleh Allah, itu sebagaimana apanya, ya menjadi lebih
enjoy lah dengan taubat itu. Jadi lebih nikmat taubat itu karena sebenarnya yuk kita kembali kepada Allah. Atau dalam makna lain, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Taubat itu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Balik maring Allah, wa ilaihin nusyur. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Duh Gusti, kula aturi ndadosaken panjenengan ing ingsun dadi golongane pira-pira wong kang padha wangsul, wong sing padha bali. Berarti mesti ono sing ora iso bali ya. Hah? Bali, ya. Ono sing iso bali karo sing gak iso bali kan. Lek gak bali nondi meneh jal. Wong wis nase innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kabeh iku yo balik maring Allah. Terus apa sing gak balik? Apa nek enek ya? Ono ta? Ono ora? Jajal banget. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Gusti kula aturi dadosaken panjenengan ingsun sebagian saking pira-pira wong kang padha bali, wong kang padha mertaubat dhateng panjenengan, wong sing padha bali. Saya kalau innalillahi wa inna ilaihi rajiun, taubat itu rajiun kembali. Ono gak sing gak balik maring Allah atau tidak balik kepada asal iki ono ta? Kan ra ono. Cuma baline itu ada yang pulang dengan sukarela, ada yang pulang dengan dipaksa. Kuwabe yo balik maring Allah, cuma dipaksa ta gak ngono lho. Balik nang ayat Quran niku kan dawuh Allah Subhanahu wa taala, "I'tiya tau'an au karhan." Datanglah kembali kepadaku dengan sukarela atau dengan dipaksa, kalian semua pasti kembali. Balik asal kabeh. Cuma ketika kita itu radhiyallahu anhum wa radu anhu, ketika kita itu datang dengan sukarela, maka kita adalah at-taibin, orang-orang yang kembali kepada Allah dengan sukarela, dengan sadar. Lah yang tidak sadar, yang tersesat, yang bingung sama tetap kembali, cuma dengan paksaan. Lah ikilah siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ketika kita datang kembali kepada Allah Subhanahu wa taala itu dengan sukarela, maka kenikmatanlah yang akan kita dapatkan. Karena kadung seneng, kadung lego. Tapi kalau kita tidak biridho, tidak dengan ridho, yo i'tiyatawan au karhan, kamu dengan kebencian, tapi tetap balik dulu. Kau ono sing gak balik. Ana ra? Nek gak balik arep nondi Arep nondi wis. Wong gak ono arah, gak ono tuju. Tetep kabeh yo innalillah wa inna ilaihi rajiun. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Lah kabeh ngono. Ha. Piye? Nah, maka tersesat bukan berarti kita tidak bisa kembali, tapi kembali dengan terpaksa. Laikarhan. Neraka iku ngono iku neraka mulane. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin, lan dadosaken kula ya Allah sebagian saking wong kang padha suci-suci. Paham iku ya? Wa ja'alni min ibadikas sholihin. Setelah kita itu taubat, roji ilallah, maka berharap supaya dijadikan sebagian dari al-mutatahhirin yang menerima untuk disucikan. Tafa'ala makna asline pira-pira kang suci ora njuk terus maknane wong sing suci tanpa noda, tanpa dosa ya enggak. Tapi al-mutatahhirin itu maknanya adalah aiqabilun lit toharoh atau menerima untuk disucikan. Kita yang kotor menerima untuk dibersihkan. Kita yang pernah karhan, pernah tidak taat, menerima untuk ditaatkan, menerima untuk diluruskan. Jadi bukan berarti suci terus tanpa noda, tanpa dosa, ya enggak.
tapi menerima berbagai macam konsekuensi sehingga kita bisa untuk dibersihkan atau disucikan, menerima. Ya tergantung kadare mulane, tergantung apa? Kadare iku nek gosonge kok sampai apa regete kok sampai kaya dene apa jenengane bokong waja sing taun-taunan ra dikumbah tur le goreng-goreng nggawa geni kayu lha yo angel banget to mestine kudu dikuwosoki srok ngono ya to tapi nek langese ra akeh mung sithik siram banyu karo delei apa jenenge sabun sithik sit ya wis resik ya tergantung kuwi mau wa ja'alni minal mutatahhirina artinya berat dari penerimaannya itu tadi berat dari penerimaan. Nah ini kebanyakan orang mengasumsikan seperti ini ketika kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala itu akan ada ujian-ujian. Kadang kue terus pas taubat nengarsani Gusti Allah diuji bangkrut, mau ni sugih diuji melarat, mau ni tunggale ono, ini adalah ujian keimanan. Ojo mbok sangkut-sangkut ke karo kuwi ngono lho. Kok nek kamu terus mendapatkan kuwi ya terus engko dadi kadonyan maneh. Padha wae itu. Artinya nanti bukan lagi menjadi ibadika sholihin loh. Dari al-mutatahhirin ini kan nanti menuju kepada ibadika sholihin. Padahal ibadika sholihin, as-sholihin itu adalah orang yang sudah ibadika sholihin ini orang-orang yang berperilaku baik. Itu berarti nek apik iku kok nglakoni sesuatu ya tidak harap mendapatkan kembalian ya toh. Soalnya itu jenenge apik. Ibadika sholihin. Lah kalau dari awalnya nanti sudah memanai berbagai macam ujian itu dengan berbagai macam harta, nah itu namanya masih merasa memiliki tadi, masih dalam proses mutatahhirin. Wa ja'alni min ibadika sholihin. Tapi aja dikaitne karo iku. Kaitannya dengan apa? Yo berbagai macam hal yang lain tentang masalah bagaimana kita memprakarsai diri kita sendiri supaya bisa menjadi bermanfaat, atau bagaimana diri kita itu menerima berbagai macam pengetahuan dan ilmu sebagai alat untuk mensucikan diri kan wong sesuci kan yo nganggo ilmu, gak nganggo ilmu yo gak iso itu. Men bersihno najis mukhaladhah, ora nganggo ilmu yo ora iso, celupno tok. Tapi lek nganggo ilmu yo ngerti carane, dibasuh ping 7 nganggo lebu, sing siji nganggo banyu kan ngono. Kan berarti nganggo berarti ilmu itu yo penting karena itu adalah wadah atau alat bagaimana kita mutatahhirin. Makanya setelah orang bertaubat itu mutatahhir itu harus mempunyai ilmu, ngaji. Taubat itu terus ngaji. Nah saiki didelok beberapa sahabat ya Kanjeng Nabi yang dulu memusuhi Rasulullah itu juga setelah mereka anut maring Kanjeng Nabi, mereka mengaji, mereka mengikuti jalan Kanjeng Nabi itu mau. Lah setelah mengikuti maka ibadika sholihin menjadi orang-orang yang patriotis. Wa ja'alni min ibadika sholihin, lan dadosaken panjenengan ya Allah dhateng kula sebagian saking pira-pira kawula panjenengan ingkang patriotis, orang-orang yang berjiwa sholih, berjiwa baik, berjiwa patriotis, berani berkurban tanpa harus mendapatkan imbalan. Ibadika sholihin, mereka adalah orang-orang yang telah selesai dengan dirinya sendiri sehingga tidak butuh validasi, tidak butuh pengakuan, tidak butuh apa-apa, tenang aja. Nah ini ibadika sholihin. Nah, wa ja'alni 'abdan shaburan syakuron, dan Gusti ketika kamu menjadi patriotis, itulah ketika kamu menjadi seorang yang patriotis maka kamu pasti akan mendapatkan berbagai macam ujian. Lah jadikanlah kamu muga-muga Gusti Allah dadekno kula abdan saburun syakuron, jadikanlah menjadi seorang hamba yang sabar, syukur ya toh.
Patriotis pejuang mesti yo mendapatkan berbagai macam ujian, cobaan, cemoohan, caci makian gitu. Tapi engko nek berhasil perjuangane lagi melok numpang wong-wong sing tadinya mencaci maki yo. Nah, misalkan kaya ngon dhewe mbiyen zaman perjuangan karo londo-londo, perjuangan dengan penjajah yo. Zaman simbah mbah buyut mbiyen. Wong sing uripe kadung penak, alah wis rasah to rasah nglawan-nglawan londo. Toko sing tenang, sing biasa wae, sing penting urip kuwi kowe iso ngibadah, kowe iso mangan, ekonomine penak kuwi wis cukup, sing penting rukun. Masalah pemerintah arep dipimpin londo, arep pimpin apa ya padha wae. Biyen muni ngono ya to. Pas ndekne posisine pancen wegah pejuang dicaci maki menjadi pemecah belah umat pas zaman itu mestine ya toh. Zaman simbah mbiyen mesti dituduh bahwa kamu itu adalah pemecah belah kerukunan, harusnya umat Islam itu bersatu semacam ini. Itulah karepmu lan pikiranmu. Tapi nilai abdan sholihin, abdan syakuran itu beda. Toh nyatane ketika setelah merdeka mereka tetap juga menikmati. Orang terus ya toh. Sing biyen niku mencemooh mencaci maki perjuangan. Mbah biyen ku yo saiki anak putune tetep melu urip melok seneng to. Sing biyen ngarani memecah belah umat dan yang lainnya. Jadi terkadang kita belum menjadi solihin, belum menjadi soleh, mung rasa-rasane koyo soleh ngono. Kadang dhewe wis kadung nggo klambi apik ngene iki, nggawa ngene, nggawa serban, nggawa jas utawa nggawa gamis utawa apa sudah merasa berpenampilan soleh. Berpenampilan soleh terus ngrasa-ngrasa kaya aku wong soleh terus nyekel tasbih subhanallah. Solihin loh, patriotis loh. Makna patriotis ketika kita berjuang tidak mengharapkan imbalan. Kita berjuang untuk masa depan, masa yang akan datang, bukan hari ini. Loh. Nah, kita hidup saat ini ya sebagai solihin, sebagai orang yang patriotis, berikutnya semacam itu. Mana ya kudu ngerti min ibadika sholihin. Nah, giliran saiki sudah terbebas dari penjajahan Walanda Belanda. Ini juga melok tampil bahwa saya dulu ini. Ya sing disebut adol cocot yang ngono iku lho. Wayai berjuang, ndekne sok bijaksana, atau giliran merdeka ndekne merasa menjadi pejuang, melok menikmati. Tukang adol lambi ku yo ngono iku lho. Paham, Kang? Mudeng ora? Paham yo. Ya ngono iku, kejaman biyen ya ngono. Pas zaman Kanjeng Nabi Muhammad SAW berjuang, li'ilai kalimatillah wahdah. Menalno Allah Subhanahu wa taala. Cuman biyen ya dianggep ngono. Alah tomat. Karo Pak Dene paman-pamane penggede-penggede Quraisy, walah kok iki gak usah aneh-aneh dadak agama-agama anyar barang. Lek kowe iki kepengin wedok tak nehi. Nek kowe pengen apa sing penting wong-wong iki do ayem, tentrem, rukun. Wis penak ngono, ya ta. Iki rasa gawe ukara dadak pangeran-pangeran opo ngono barang tauhid apa wis to. Nek pengen apa tak nehi. Malah memecah belah kerukunan. Ya mesti dituduh ngono dicaci maki ya. Tapi ketika kemudian Islam itu diterima, terus bener-bener dinul haq, oh iya pancen bener. Wahdahu la syarikalah. Mereka yang melok nikmati, ya tetep bisa adol banyu Zam-Zam. Ya melok entuk bathine. Ya ngono iku lho maksudnya. Paham? Dan dimulane ndonga kuwi yo aja sekedar donga tapi yo diresapi bahwa doa itu adalah menghadirkan cahaya-cahaya ketuhanan di dalam hati kita sehingga menerangi pikirane dewi, menerangi perilakuane dewi, menerangi akhlake dewi berjalan binurillah dengan cahaya Allah. Ngono kuwi waj'alni min ibadika sholihin. Mulane waj'alni abdan saburon syakura. Jadi apa zaman biyen ngono ku yo ono yo. Zaman biyen ngono ku ya ono ya Kang. Ono ta Kak? Sok bijaksana tapi janjane menjerumuskan. Ngene sing ketoke iku ngrusak malah nata, sing ketoke nata malah rusak. Kaya ora cilik-cilik ya tadi. Ade arep gawe omah.
Anake dhewe cilik lagi lekas iso ora ngerti apa-apa. Gayane kok nata-nata sibuk nata niku kabeh kaya ben lek dadi anak elinge wong. Nata bata kolak-walik gak kliru-kliru gak jelas. Malah udakane campurane klira-kliru karo-karuan. Tapi rumangsane wis memang cah cilik iku lho. Rumangsane wis berjasa tenan to. Wah. Tapi yo janjane. Mulane saiki yo kuwi mau al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Masa hari ini adalah di mana masa kita mengulang, melihat track record lagi. Karena dunia itu daurun, dunia itu muter. Cek muter itu berarti cek biyen tau nang dhuwur ya ngisor, tau ngisor ya berarti dhuwur. Kahanan itu ya cuma beda masa saja. Tapi putarannya ya sama ngono-ngono ae. Kudu titen. Iki kudu iso bedakne antarane as-sholihin karo ora. Waj'alni adzkuruka katsiran, dan ya Allah kula aturi dados kuwi mau mudeng ya. Paham ya? Jadi segala macam bentuk perjuangan itu pasti berbasis dengan ilmu. Ketika sesuatu itu kok berbasis dengan ilmu dan kebenaran, ketika ada yang kontra, itu bukan berarti memecah belah, tapi itu adalah lahan as-sholihin, lahan perjuangan para patriotis. Mudeng ya? Mudeng ya? Rodok pinter sithik akale. Aja pinter omong tok, tapi mikir barang. Yo. Waj'alni adzkuruka katsiran. Mudeng ya? Ade sesuk nek ngomah barang ya sampean barang. Waja'al lan kula aturi ndadosaken panjenengan ingsun adzkuruka eling sapa ingsun ing panjenengan kasiron hale akeh Gusti. Kula aturi saya senantiasa dijadikan sebagai hamba yang senantiasa banyak mengingat engkau. Akeh elinge maring Gusti Allah. Aja dimaknani zikir tok, maknane zikir dengan kosakata Arab itu menjadi bahasa. Jadi zikir terus tok sebute kalimat-kalimat yang diucapkan di mulut. Kan wis ngerti ana zikir lisan, ana zikir nganggo ati, wis macam-macam sampean. Wa usabbihu kabukrata wa asila lan nucakaken ingsun kelawan suci ni panjenengan kiyambak. Iya, nucake Gusti kelawan panjenengan kiyambak bukratan wa asila. Dalam waktu esok dan waktu sore, artinya terus menerus. Zikrul juz wa iradatil kul, menyebut sebagian tapi yang dimaksud adalah keseluruhan. Pagi dan sore itu lanjut terus esok sore tok, tapi artinya zikrul juz'i wa iradatil kul, menyebut sebagian tapi yang dimaksud adalah semuanya. Terusane kok. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Babul istinja'i utawi iki bab kang terangake istinja. Atarhibu utawi iki demen min adamil istinzahi. Saking atarhibu utawi iki lah meten-meteni min adamil istinzahi, saking ora anane amrih bersih, minal bauli saking uyuh wa khairi lan sakniyane baul. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, jenenge saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu kala ngendika saten Abi Hurairah, kula ana sapa kita ana iku namsi maku sapa kita ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bareng sertane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Famararna nuli lewat sapa kita ala qabraini ing atase kuburan loro. Fakoma mongko nuli jumeneng sinten Kanjeng Nabi, fakumna nuli jumeneng sapa kita mahu bareng sertane Kanjeng Nabi. Waj'ala mongko nuli tumandal sinten apa launuhu rupane Kanjeng Nabi iku yatakhayyaru Allah apa launuhu hatta ra'ata sehingga ndredeg apa komisihi lengan baju kurungi Kanjeng Nabi. Fakulna mongko nuli ngucap sapa kita, ma utawi apa ta iku laka tetep kaduwene ira ya Rasulullah do Rasulullah. Fakola mongko nuli ngendika sinten Kanjeng Nabi,
Heeh. Amma tasmauna ana ta ora krungu sapa sira kabeh ma ing perkara asma'u kang krungu sapa ingsun. Fakulna mongko nuli ngucap sapa kita. Wa malan utawi apa daka mengkono-mengkono ma asma'u ya nabi Allah duh nabi ni Allah. Kala ngendika sinten Kanjeng Nabi hadani utawi hadani rajulani utawi ikilah wong lanang loro. Iku yo adibani den siksa karone fi kuburihima ing dalem kuburane rajulani. Adaban kelawan siksa syadidan kang banget. Fi pen ing dalem dosa hayyinin kang enteng. Kulna Yes. Kan semono iki hadis iki dawa tenan iki. Hadis riwayat Imam Bukhari dawa sampai tekan mburi engko. Saya ta? Oh, tekan buri, tekan fa innallaha yamkutu ala dzalika. Sementara semono sik ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saukah yo. Alhamdulillah.